bulan Ramadan, kemunculan gelandangan wan pengemis atau gepeng serta manusia gerobak di Banjarmasin selalu terjadi. Walaupun sudah ditertibkan oleh instansi terkait, namun mereka masih marak terlihat di jalan-jalan kota Seribu Sungai ini. Bahkan ada habar bahwa mereka ada nang mengkoordinatori agar turun meminta-minta ke jalanan. Di bulan Ramadan, kemunculan gelandangan wan pengemis atau gepeng serta manusia gerobak di Banjarmasin selalu terjadi. Walaupun sudah ditertibkan oleh instansi terkait, namun mereka masih marak terlihat di jalan-jalan kota Seribu Sungai ini. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Doli Sahbana, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin, 3 April 2023, memadahkan, Dinas Sosial masih belum menerima laporan dari Satpol PP Banjarmasin terkait penertiban gepeng wan manusia gerobak karena biasanya sekaligus dilakukan pemberian asesmen atau sanksi pelanggaran. Doli Sahbana mengaku cukup kesulitan dalam menangani gepeng wan manusia gerobak nang semakin marak wayah bulan Ramadan. Dikarenakan wayah terjaring razia oleh instansi terkait, mereka masih belum bisa dipastikan masuk dalam data terpadu kesejahteraan sosial lantaran status sosial mereka masih belum jelas. Menurut Doli Sahbana, kebanyakan dari mereka ini adalah wajah-wajah lawas nang biasa memanfaatkan momen Ramadan untuk mencari nafkah dari belas kasihan warga nang melintas di jalanan. Bahkan ada habar mereka ada nang mengkoordinatori agar turun meminta-minta ke jalan. Razia kakawalan kan diasesmen. Apakah mereka memang wajar atau memang banyak jua kan orang nang kayak itu nang Ya, beduit. Kalau bentuk perhatian Dinsos sendiri kayak apa, Pak? Kalau Satpol kan lebih kepada pengawasan, menertibkan. Kalau kita memang istilahnya mengidentifikasi satu-satu itu memang agak susah kan. Karena orang-orang ini takutnya kan orang-orang yang memang ada masuk wilayah kami, masuk DTKS gitu. Iya, iya. Ya, mudah-mudahan kan di Betaris lagi mereka. Tapi kita kan sama dengan Pol PP untuk pengamanannya segala macam. Mereka tuh pemain lama kah, Pak? Kayaknya pemain lama sih kalau dilihat. Ya, musiman kan, bila kada bulan puasa kadadaan. Selama ini mereka kalau yang ada gepeng segala macam itu memang rata-rata pemain lama. Yang kedua memang ada koordinatornya. Ya. Yang agak susah kita berantas kan. Tapi manusia gerobak belum kita terus sedemikian lagi. Udah naik ada-ada kayak itu nah. Cuma musiman kan. Doli Sahbana berharap instansi terkait terus melakukan penertiban supaya ada efek jera hingga mereka kada lagi turun ke jalan.